Dem baş dostê me, hevalê me yê hêja. Êvar baş. Bes çim xwe biner. Nelvir. Erê erê vay. Çim nalo? Bes pirsa me yekê êvara we teva bi xêr. Gelo vîdya me derdikeve, gelo dengê me xweş e an na? Ji me re binivîsin ji kerema xwe re. Tamam. Bes we ji me bigota dengê me tê, vîdya me xuyanê ji we re an na? Ji kerema we re. اوكي. استاذ الصوت من طرف واحد. Qurbana we ez nizanim kêşa wê çi ye? Ji ber ku va cem ji du aliyayî nizanim. Bes çawa tu dibêj alîkî ye, ez dixwazim vê tê bikim bê çawa yî. Eger tê bi headphone guhdarî dikê belkî ji ber vê kê. Spas Lulu, Xwedê ji te razî be qurban. Em baş in, spas. Selamat Mehmûd, serçavê me. Min li hêvî ne ta ku bêtir xelk kom bibin ji bo em dest bi mijara xwe ya îro bikin. Serçava Bêla, serçava qurban. Çima bêdeng e xunav? Wela nizanim ez vinda me Lorîn Abdurrahman مساء الخير serçava Lorîn êvar baş. Vîdyoya îro ev layfa îro me berî niha em ez û Ozan tê de ştexilîn me digot em ê bikine vîdyok. Dûra wilo em hinekî dîsa em tê de ştexilîn bû ka çima em nakin live em ê belkî hinek pirsê wa hebin belkî halo feslekî îro tembûr tune îro. Me got em ê bikine live çêtir e ji bo çi kesekî ku bixwaze pirsna ji me bike em karibin em yekser bersivê wa bidin. Gula welatê min Rojava êvar baş baştir ser çava. Hûn bi xêr hatin heme bêrî bêrî êvar baş ser çava. Ez ana ve ez rast bikim hinekî ji dema we qurban. Em hê xweşik ser vî bernamejî nizanin fe hêdî hêdî heta em hozan xwe ser dielimîn. كيفكم؟ Em baş in spas tu çawa yî؟ Ez bar dikim wilo Mehmûd. Çat baş e ser çava Mehmûd qurban. A te kiriye li vir derkeve. Erê yekser. Tamam. Ji bo hûn jî bibînin û em jî bibînin yekser. Yani çêkî niha komentekê binivîse li vir derkeve. Aha. Yekser derdikeve. Ji bo xatirê hûn bibînin. Baş e. Lêvîne ta bêtir xelk bên. Em zanin gelek hîna dixwazin bên ser weşana me ya zindî. Ma îro ti vîdyo me da nexistibû ne îro ne belê duh me got belkî ne? Erê. Me na ne li ser YouTube bû. Me negotibû em ê îro live-ê çêkin. Ji ber wilo belkî niha gelek nizanibin. Gelek Bes nizanibin. gelek niha Ana êdî êdî bes me komênt hat me. A bêrî bêrî. Bêrî bêrî bû dilek şandibû Mehmûd. Gelek spas. لك وحشة قناة كتير مشان الأعداد بده إن شاء الله أنت ووزان كتير بنفرح بشوفتكم. Gelek gelek spas Lulu. Spas Lulu qurban spas. Wallah em jî gelekî kêfxweş in wilo bi komentê we ku em live bin wala em vîdyo daxin bi rastî kêfa me jî gelekî tê. Lulu tu li ku derê rûniştiye niha? Lulu tu nas dike? Wala ez bêjim ez nas dikim ez şekim bes niha bêjî ez li kur im zê biekidим bê ew ya na. Serçava. Hena êvar baş serçava tu çawa yî? Hûn jî vê vîdyoyê bi hevalê xwe re bi dostê xwe re parve bikin. Hûn karin hinek belkî nizam parve bikin yanî muşareke bikin. Muşareke bikin. Hûn karin hem muşareke bikin li ser WhatsApp bê ser Facebook bê ji bo bêtir Bo bêtir xelk di live de bêtir xelk hebin. Naîme nebû. Spas kurban, xweş razî qurban. Do bû te çiye îro? Do bû. Do bû xwe. A tamam min nas kir kî ez nas kim. Tamam Lulu. Rodîn, Rodîn dil min şandin şandin. Her bijî wilo şandî Rodîn. Serçava. Ez bar dikim îro weşana me ciwantir hatî ji wê carê. Wê rojê îro hinkî feşkê Vê carê me dîzayn piçkî me pêş xistiye. صار لي أربع سبع سنين هون. Tamam Lulu nas kir. دوري متألقين دايما. Spas Hena spas qurban. Spas xweş te razî be. Ji me binivîsin bê stayla îro me çêkirî vê çawa yî ku bi dilê wê an na. Em bêjin îro baştir ji wê rojê. Dengê Rojava bijî, bijî Kurd û Kurdistan qurban. Îro baştir ji layfa berî di sê roja ya berî di sê roja. Çava Mehmûd erê. Me nizanîbû. Ana me piçkî zanyariyê xwe me zêde kirine. Yanî vîdeoyê me bê wele live bê em bêjin her carkê cara berî wê belkî çêtir bê. Heta yek piçekî dielmê ser va bernamca va. Ser vê teknîkê. Ji we xwe dixwe. Me îro jî me demjimêr jî sekinandiye. Ji bo dengê wê dengê nigê we. Hûn jî jê aciz bûn ne em tenê. Erê. Wala ez bi carkê rajim. Ez ê yekê bênim ev ê bê deng. Erê. Saeta me gelkî dengê wê bilind bû. Hûn zanin îro me behsa çi bikin ya na؟ والله كل ما عم تنزلوا فيديو جديد ما ببعت لك رفقاتي مشان يشتركوا بالقناة ويدعموكن. بيري بيري gelek spas qurban ma em bi dema we û bi hezkirina we em ê karibin em pêş diherin em bi ser kevin. Husên Hesen. Xêr hatî Husên. Husên ev demeke te nexuyayî. Em komentê te nabînin ev çend vîdeo. Ev çend vîdeo te nexuyayî. Em te xiyab tesecilên ha. Keça dibirîn şev baştir serçava qurban. Tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne lo em baş in spas Xwedê ji te razî be. Vê vîdeoyê parve bikin heta ji we bê. Rojîn Elî, Rodîn Elî, mesa el xêr Nurîn, mesa el nûr serçava. Heta ji we bê parve bikin li gel dost û hevalê xwe li ser Facebookê, li ser WhatsAppê. Bira bigihê hemû derê ji bo xatirê xelk bêtir bibînin. Ka ji me binivîsin hûn zanin em îro behsa çi bikîn ya na? Me ji we nivîsandî û Me nivîsandiye bes nizanim. Jî coma. Êvar baş hevalên hêja. Danya Sadî ser çava hevala hêja tu çawa yî? ما كومنت اللي هذه شوية ظروف نقل منطقة لمنطقة اعذروني. يلا مشكلتنا يا مادام تباشي تدي صار فيديو ما فقرت تبيني ناموا الأولاد بلا بلا أري والله رازان جوجو هنا جي Yek razayê êdin hîn ranezayê. جوجو هي محاولاتي خود كيش بو Hîna ber xwe dide. برخد Ber xwe dide ji bo xatirê razê. Em ê hîna jî bêna xwe fire bikin heta xelk bên. الحياة في الغربة. Erê wela rast e qurban. Husên tu li ku de rûniştiye? Em gelek şopînerê me hene em tişkî ser wan nizanin yanî em bes nava zanin. Tu li ku dê rûniştiye tu çi dikî? Zarok ji we tabiînin. Hena nayê zarok ji we tabiînin. Baş e. Mana hena carkê ma wexta ma dît berî fetrekê keçika wî biçûk digot mama mama ava ser televîzyonê derdikeve. Ava ser YouTube derdikeve. Kêfa zarokê dihat. Nehewce min li vir telîqan danî bes komenta bes nehewce var ser bur derdikeve. أهلكم هون ولا بسوريا؟ نا والله بيلا أهلي من سوريا وأهلي هوزان الكردستانين. بين 6 سال ما أو نديتنا. إيه بخواف 7 سال شيبو تقريبا. 6 7 سال شيبو. إيه هوزان في 5 سال أو نديتنا. أنا والله. مدينة ما تابعة مقاطعة هيسن. أها. تجي لألمانيا إيه؟ باش serkeftin ji bo te. Bêhna qehwa te wilo firî te hema ji min jî qehwe çênekir. Ma wê carî jî te wilo kir. 5 sal ez hatim Almanya. Aha, tu jî li Almanyayê dengê Rojava. Em jî teqrîben ev 4 sal û nîv çêbû, 5 sal hê çênebûn. Em îro dixwazin nas bikin şopînerê me ku her yek ji Kurd diaxive, em nas dikin piraniya wan penaber in wek me. Çunku mijara me îro ku em çawa hatin Almanya, me çi zehmetî dîtin, çi mer çêbû, çi wilo bûyerin ku ji bîra me ro narê. Sendanî erê Xwedê ne bi xêr em Almanya. Çima ne bi xêr kurro. Em kesê ku komenta ji me re dinivîsî em bûne yanî teqrîben em hemû nas dikin. Bes navê wa tenê em nas dikin. Gelek ji wa em nizanin navê wa bi rastî weke e-mailê ya na em nizan bê li ku dê rûniştîne. Wekû mînak dengê Rojava. Dengê Rojava. Dengê Rojava em nas nakin navî. Em nizanin bes em yanî heger meselen vîdeok di do dakeve ew kes neyê koment nenivîsê em bêjin nexuya yanî çi bela wî ye înşallah tiştek pêr çi wilo em dihezin bûne weke malekî felen. Erê wela. Tijî. Ew jî dinivîse. Erê cîran Hozan. Cîranê min li kur e? Tu li kur cîranê Hozan? Ê min ya Hozan kî din e çawa ye ka ji me re bêj. Bo em zanîbin. Ehmed Ehmed Reşo xêr hatî Ehmed Reşo qurban. Hatkama qenatê Gula Welatê me. Aa, tu ji qenata me. Aa, erê erê tamam. Te çi kir? Mêvayî jî daxin. A çi? A subscribe? Erê. Aha, û hozan ha tê niha dest pê bikî. Dibe Salihiyê dewar telaya cîranê Muhammed. Hozan niha wê daxê ez jê dibêjim çi? Kesî abûne. Na na ev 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 meyza bûn hate daxê çi ye? Kesê bûne abûne cemo. Te di do danî te 20 danî. Di do te danî. Aha. Ez komenta nabînim ha hozan nizam çi ser şaşê vê xistiye çê dike wê niha ji we re bêjê çi bikê. Ez komentê we nabînim hema. Gelek koment çû min nedîtin. Ez ez hînê jê fêm nekiriye çi. Ez jî dixwazim jê fêm bikim. Mesela cem me çênabe. Çênebû? Cem çênabe. Em ê rajênê. Komenta vekirin. Komênt ana derkevin. Ine gelek çûn. Aa, gelek. Ez li vir lê me. Ser telefonê bira. Mahmud dibêje ena cîran Hozan Salihiyê dewar telaa. Sam qurban welat naybilam bes tevlî ser sera û ser çavan. محمود حسين dibêje ألمانيا في كتير ضجة وكتير ناس يا ريت قدمت لجوء بالنرويج والدنمارك وبلجيكا وكان أحسن. Ya tizanî Husên xelkê ê Denîmark wana baz didin têne Almanya. Û ê Almanya jî nerazî ne yanî. Kes nerazî. Lîna Rizgar silav û rêz silav û hurmet ser çava qurban. Danî Kurdiş silav ser çava Danî bi xêr hatî. Her şew dahil. Nizam nav hûn çawan hûn çawa hatin berê rast. Ev ya yekê bersiva me da hûn çawa berê em ê behs kin îro hûn çawa hatine vir. Ena min Stockholm asma. Dalia zam ser çava على كل. بيري بيري أنا من قامشلو سر چاوا. صحيح أنا لا نملك ذلك العدد الهائل من المتابعين لكن نملك أفضلهم. الله چیزانه وصفی خوب دیسین. Deka. Deka ji mer ji mer wilo biliv. Karê xwe bike. Lîna Rizgar silav û rê ser çava. Nema çek nemane ez bal. Na حاليا نما. Vay ana ca eger çek hat. Ew na sal vir derkevin. Ana em ê bihêlin ku xunav dest bi mijara me bike. Ez dest pê bikim ya te? Bira te dest pê bike. Ez dixwazim îro ji ber ku xunav wilo kare wilo tiştê hûr û hûr ji wer bêje. Me xwest îro em behs bikin bê çawa em hatin vê dê ji destpêka ku em ji Kurdistanê em li Kurdistanê bûn em du sala li Kurdistanê man ji wexta em ji Kurdistanê derketin heta ku em gihana Almanya. Destpêkê wexta me dest pê kir me got em ê derkevin Hozan demekê baş li wê dê bê şoxil bû li wir zehmet bû îşet li wê dê me got em nema karin em ê derkevin ji ber ku xwendin li wir tune bû tiştek li wir tune bû. Me biryara xwe da ku em derkevin. Em derkevin em hatin Tirkî jî em qaçaxî hatin Tirkî. Yanî wexta em ji Kurdistanê hatin Tirkî rê tune bû em yanî rast wilo bi basa yan bi teyarê yan bi em komenta dibere bixwîn ya na? Ha carê bixwîn. Keça Dilbirîn kîf kin qurban em baş in spas qurban tu çawa yî? Em qaçaxî ji Tirkî jî hatin hatin ji Kurdistanê hatin Tirkî bibûrin. Wexta ku em derketin em ji malê derketin em hatin Zaxo ala esas em ê ji Zaxo bimeşin me nizanîbû kîja wextî yanî me digot belkî piştî rokê em ê rokê dua bimênin. Em gihan Zaxo seyare li hêviya me bû hazir bû em berê bi hineka tefiqî bûn û ji bo me derbasî Tirkî bike. Em gihane Zaxo esir bû saet çi bû Hozan? Saet çar bû teqrîben ne? Zaxo. Çar pênc bû a. Leno em çûn Dihokê, em çûn Kêmtir bû na sibav. Na na wexta em çûn me firavîn jî li Dihokê xwar. Wexta em çûn mal Xan Husên. A erê. Ha. Em esir bû saet teqrîben çar wilo bû. Em gihane Zaxo. Em gihan em cihê de em em berê me da çolê berê me da çiya. Yekser bû yanî. Me ne haziriya xwe tişkî kiribû, ne haziriya xwe xwarinkê kiribû, ne yanî ebeden tiştek me re tune bû. Cucu jî emrî Comerd emrî çiqas bû? 11 meh bû. Emrê Comerd 11 meh bû. Kêmtir jî. Erê. Kêmtir jî çawa? 11 meh bû. Ji ber ku mehkê li Tirkiyê man عيد ميلاد dayî rojbûna bû. عملت مشارك على اليوتيوب سپاس دەنگی ڕۆژاوا قوربان. Em em ji saet çar de me dest bi meşê kiriye ji Zaxo. Na ewilî em teqrîben pênc şeş saetan bi seyarekê deman. Bes ew seyara ku em tê de heta em gihane noqtekê ku em jê bimeşin yanî filmê ru'b bû ru'b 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 ru'b. Me çend cara eşheda xwe tê danî? Husên daniye cemaetê me mutehid em 1500î. Na Husên wellahî me me gelek ê me me gelek gelek pere dan gelek em gelkî te'bîn gelkî em em şeş meha bi rêv deman heta em gihane vir. Em em wê rojê heta roja dî em di nav çiya de bûn. Em teqrîben çend saet man? 14 saet am nav çiya. Em 14 saeta muamelat xwe Erê wela rêvan. Gelek gelek em hîna destpêkê. Zor êdî êdî bê bê çi çê bû wilo bila wilo bê çi hûr wer bê. Zane yanî em çar pênc saeta em di seyarê de man. Ew seyare li ser herfa çiya dimeşiya ha wilo yanî. Me çend cara mu hozan yanî me hewlê hozan girtibû me şehda xwe tanî min digot xelas yanî em ji vê seyarê sax dernakevin. Bi çîk beraz hatin pêşiya me. Ev çi erê beraz. Beraz. Selmek spas Mahmud. Fermo bêje. Me me dest bi meşê kir teqrîben saet heft wa de rabû. Heft heştê êvarî bû. Me dest bi meşê kirê teb'an nav çiya de seyare jî xerab bû. Em ser wa çiya wan şixulê saet kê du heta seyarek dî hatin me ve. Me dest bi meşê kirê heta roja dî em dimeşin. Şevekê sax em dimeşin û comerd bi me re du çanta li milê me bûn, çantayê cilê me ew tê de bûn, me ew jî bi rêv diavêtin. Me ew jî bi rêv diavêtin û em em wilo. Wexta em ji ji em ji ser çiya daketin cihê nû xelas em giyan seyare bê rajê me. Rexta wetî di min tiqabuwa qad. Em ser çiya em daketin ez û hozan me nikarîbû em dakevin. Em rûniştîne û em zeh wilo ji ez bêjim çi? Em bi qol xişkê. Qol xişk wilo Kurdiya Me xwe daxistiye heta ku em giyane binî. Ev tu çi vedikî her carê? Ez bes ez ê muşareke bikim ser Facebookê. Ha tu muşareke bikî tamam. Bes na hê şexale me? Erê hîn kar dike, hîn kar dike. Hê vekirî yanî. Hê vekirî yanî. Erê wela em teqrîben rojekê û hudanekî jî yanî em gelekî em meşîn gelkî teebîn em gihane Tirkî ew cilên me hemû qetiyay hemû herî hemû ax em çûn em herin otelekê ji bo em bes em xwe mirtah bikin em çûn derbasî mehelekê bûn me ji xwe herkê bi pantalonek û qemîsek rî me dindirê mehelê de me got herin otelê istiqbala me nakin. Yanî wê bê qereçî ne çi ne bi vê gimarê va cilê qeta. Erê wela. Em çûn me ji xwe re cil kirîn û em çûn otelê me em şevekê li wir razan me xwe mirtah kir û em roja dî jî wir derketin. Em şevkê man na? Çûn Cezîra Botan û her bim gen Cezîrê. Em şevkê li wir man. Em şevkê man. Erê wela. Ca piştî wê tu bixwaze tu hinkî tamam. Tu bêj tu bêj. Bibûrin Vîdeo parve kir li cem xwe. Husên ev na ne muxamerat ev bes şevek bû ev bes bes heta min gihan Tirkî ev bes heta min gihan Tirkî. Me komentiya guş nexwendin. Hemda selamê temam e Kurdistan her bijî qurban. Nehnê cemaet nihayet 2014 Rêvan Okey maşallah. Rêvan jî li a Rêvan ji xwe li Almanya. تسلق الجبال erê wala. Ey sene cî tu ala Almanya 2000 û 2015 bû. 15 bû. Bes ev ştegalî meha şeşa bû 2015. Berî ew mesela şihnê çêbibe berî berî bû. Hê wextê rê gelkî zehmet bû. Nema va ana komент hebin wê wir derkevin. Em hatin Tirkî jî em mehkê li Tirkî man. Em mehkê li Tirkî man heta em derketin. Tê yê Tirkî tê bêjî. Muxameratê yê Tirkî. Heta em derbasî Bulgarya bûn. Em hatin Bulgarya, em ji Bulgarya hatin. Em giş nayên bîra min. Ez bola dixwazim Ozan tişta ji bîr kir. Ez bola dixwazim em ez bêjim zor çi serekî bêjim. Tamam ez ê kê faytê wilo. Em çûn em em teqrîben 15 roja li Stenbolê man heta muherib û heta ev tişmişt û ev tişta xalî heta çêbû. Em çûn Edirna. Em çûn Edirna em 15 roja li Edirna man. Ê got çû bê zanê. ما في كثير بيناتنا وقتها كان صعب. Erê wela. Em 15 roja li Edirna man dua 15 roja em sê cara hatin hidûd ji bo em derbas bin. Cara ewil em hatin girtin em du şeva di hepsê de man. إذا في حدا اجى شاهينات Em du şeva di hepsê de man cara ewilî ku em derbasî Bulgarya bin em hatin girtin em derxistin ji hepsê got divê hûn herin Stenbolê em kirin basa jî got çê nabê hûn li Edirna peya me pere daye şifêr û em dîsa li Edirna peya bûn me got em naçine Stenbolê em ê dîsa herin hidûd. Cara du em çûn hidûd cemaetek bû dîsa muherib bûn. Go gonê çend saetan meşin hozan? Gonê heft saetan meşin, şeş saetan. Tişkî wilo ji me re gotin, hozan nayê bîre. Erê ew cara wextan 4 saet. Yani ji me re gotin go ne gelek e meş. Go 4 saet anê meşin û nê. Go bes rê nexweş e, bes çend saetekin yanî divê hûn bihemlin, me got tamam em ê bihemlin. Wekin hatê bîra em saet 12 bi şevê bû go yala meşin. Em meşîn me daye rê heta roja dî nîro em dimeşin. Roja Eid Mîlada Cûcû. Roja Eid Mîlada Comerd bû. Em şevekê sax di xabê Bulgarya de. Herî heta vê dê. Wilo ke çiya bûn yanî niza çawa bû. Em em Xort gelek bûn û gelek pîrek bûn, gelek ji hemû kurmanc bûn teqrîben grup. Grup hemû kurd bûn. Em nizanim ew streama xwe nav wara dikir, em didan destê hevdû, yanî rêk hew jê zehmettir. Yanî nayê gotin bê çiqa zehmet bû. Me em giyan, em giyan yanî me ala esas ji me re gotin ku hawa seyare li wê de me xelas kir em di erda Bulgarya de. Me dilê me wilo xweş bû me got xelas varê xelas bû ev roja dî ev ştegalî roja dî nîro. Me dî derwekî dengê fîşika hat wek şolê eflama teq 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 me mtewiqandin. Weke niha tê bîra me bi xwe bozan girt ez rûniştim û giriyam. اوكي يلا بي. Divê ku di lifê de îştigalê bû. لا لا مش شراكة انت تشوي برنامجك جزار جنبك. كأنه ما في حدا ريمان. أري والله. Em tewiqandin di navê di kemîra de polîsê Bulgarî em di kemîra de dîtibûn û kemîn ji me re çêkiribû. Kemîn ji me re çêkiribû ez telîqê we bînim. Em girtin, em girtin, em hingî ez giriyam, hingî ez tirsiyam, digotin digo netirse, netirse, yanî em tişkî nakin ji we, malxê xwe ji we nayên, em ên ha we têxin seyara de we bin. Wela em kirin seyara de, em gelek bûn. Comerd jî bi xortekî re bû û ez jî bi xwe bi hozan girtibû. Bi xwe bi hozan girtibû ez giriyam. Xort li halê wa kirin seyara de û hozan nebir ji ber ku min xwe pê girtibû ez girkî digiriyam ew nebirin. Bes ê ezabî ê xort ew birin. Em birin em kirin seyara de em danîn ser hidûd ku hawa Bulgarya waye Sofya waye her henekê xwe me kirin. Em danîn ser hidûdê Tirkî ku hawa herin. Em berdan em çûn em aîle çûn û xort berdan û bi dara ketin ser wa û kûçikekî kûçikê ha du kûçikê wilo mezin bû berdana. Ê ez heta sax bim ê min ji wê ji wê rojê ji bîr nakim. Hozan digot bimeş min digot wa kûçik wa dixwe herê herê. Gelekî zehmet bû bi rastî yanî ev ev mewqifê me çêbûn ez bêjim belkî ez 100 salî jî bikim ez ji bîr nakim. Ez ti carî ji bîr nakim. Ew jî çû em wê rojê sax heta ku seyare hatin me ve em li wa çolê Tirkî man. Heta em dîsa vegeriyan cê xwe, em vegeriyan cê xwe me muheribkî dî dît nefsa rojê de. Nefsa rojê de bû me jêr got me got vê carê bes heman grûpekî te çêbû em terbê got tamam. Got tamam, got xwe hazir bikin hema kengî zelmetî we bikin me got tamam. Nefsa rojê de saet 12 bi şev hê hê cilê me hemî şil, botê me şil, ji heriyê ji wê ezaba ku ew du roj em çola bûn me xwar. Ya wek ana tê bîra. Em hatin em ê razên nav ştarî. Em hatin em haziriya xwe dikir me livîn datanî. Me got em ê razên. Binê nigê me dêşa, binê nigê me hê dêşa. Em wila ma hema hema me xwe dirêj kir. Me dî derî lê xist. Ê car te dî mala qaçaxçiya bû. Derî lê diket jî kes ranedibû. Yani li hinek di çiwan derî vekiran û haw. Carkê me dî ku hozan, hozan xwe nav rabin hinek jî du mal jî bi xwe re anîbûn, ne du mal bûn ne. Du mal jî bi xwe re anîbûn got rabin çekê xwe kin em ê derkevin. Ya edil bedil min nak min nak got tune. Ana yekser hûn ê derkevin. Yekser. Ek ana tê bîra min wallah. 12 şev bû. Qedrê we giran e. Bota me gora min şil. Ma wilo şil xwe kir. Erê wala ê min jî. Min xwe kirî em derketin. Allah. Erê ê min jî. Em derketine. Bes ew derketina me ew muherbê han felen rast got. 20 deqa di kêmtir nema tê bîra min xweşikayî. 20 deqa meşiya. Em giyanê em giyan cem seyarê û em derbasî Bulgarya bûn. Evîna riya ku em têr derbas kirin gelkî xeter bû, gelekî bes kin bû. Gelkî eşkere bû. Yanî di mebera hidûdî, mebera hidûdî ya neqeba Tirkî û Bulgarya em di ber mehresê eskera re birin, em sê mal bûn. Em hindik bûn. Em sê mal bûn. Du xort, ev ê xortê hevalê wa bûn, ê çîk bûn. Ew şandin ji bo eger hinek me bibînin polîs ma polîs ew a bilehênin yanî wa ji bo me nebînin. Em hêdîka meşîne û em her malekê ji me jî zarokek pê re. Got vê zarokê we jî nefes em di ber mehresê eskera em hewlo di ber meş. Wilo wilo deh gav tune bûn yanî. Em ber mehresê eskera re meşîne û em çûne em hatine ser riya riya duwelî riya me'berê. Seyare li wir hêviya me bû ku hûn xwe têxin seyare de û xelas hûn giyan. Felen rast bû. Erê rast. Me xwe avêt seyare û xelas bû. Em ji Tirkî xilas. Ya a xweş çi bû wexta em sere hat sere hat xwina comert pê re bû. Ez jî ez te dî duê navê re em gelkî wilo em li bikî bûn. Me dî sere hat ez jî xwina dikim xwina ka xwina ka xwina. Ez dihawilînim ez xwe biqevêzim zanim çawa nakî nêrîm dî xwina zikê serê de yê rûniştiyê û cê xwe xweş kirî. Weylo. Wela çi çip çip kila والله. Yani wexta em dît serê de yê em nas kir deqê xunav yani hazir bû rihê xwe firoş bes hema bigê Bulgarya. Erê leno em gelekî teebîn bi rastî gelekî gelekî me ezab dîtin wê derê. Xwedê ma mer çêbû û me berdewam kir. Min ez ji te re vê jî bêjim Hisên. Cara di du wexta em derketin nêzîkî çend saeta 10 12 saeta belkî em êvara bi xêr serçava Mehmet Îbo 10 12 saeta em piyan em dimeşiyan û me girtin û me dîsa me vegerandin xwe nav ji we re behs kir. Ez wexta em vegeriyan ez rûniştim ez giriyam. Erê wexta birê de Comert destê min de bû wilo çûçik bû. Emrî bû salek. Duê rojê de emrî bû salek. Na hê a du roj. Duê rojê de emrî bû salek erê. Çûk bû ez giriyam. Goya min çi kir serê xwe, min çi kir serê zarokê. Em ê niha telîqê we bixwin, em ê niha bixwin. Gelek. Yanî bi rastî rewşek pir xerab bû. Îca carkê wexta em li Tirkî bûn ez û xunav wilo dilê me xirtomirto bû me got em ê li Tirkî bimînin. Yanî dilê me wilo carkê wilo ser çava hêwa qurban baş in spas tu çawa yî. Dilê me xirtomirto bû bes me got na em ê berdewam bikin. Ça em giyan Bulgarê. Ça wexta em serê siwar hatin seyare bû fîşek û çû. Fîşek fîşek çî û çû. Yani ê yani carna em digo belkî ev mehek miz li Tirkî min belkî çek min hatî ez wellahî çek mi bê vê serê mi bê. Em giyan me giyandin me gihandin bexçakê. Bexçak ro mezin bû. Çend ode tê de hebû. Kûçikek tê de bû ma ne kûçik bû deve bû. Deve bû deve bû. Wela me xistin wê em sê mal bû. Me berê jinek li wir hebû. Me xistin wir de û derî li me kîl kirin. Derî qefiland. Em jî wekê mal lo mitmayî me got ka çima ev derî li me qefiland. Heta çawa kirin hinek telefon navbera xwe dikirin ji bo mesela pera. Muherrib û wê wekî din. Heta îtîfaq kirin wela me dî carekê hatin. Şîv anîn ji me re wê şevê? Ev zeytûn anîn û xiyar û bacan bû tiştê wilo bû nan. Mertidêla xiyar e. Mertidêla zeytûn û ev tiştê wilo bû. Ne mertidêla ew navê çi bû? Ew zelamî bûn. Ne ne wilo sucuq sucuq anî. Erê ew ha. Sucuq anî bûn. Erê. Hema nedat xwarin bes em ji birçîna wilo ji wan canava xwe me me xwar. Em şevkê li wir man. Şevkê li wir man. Siba jî em rabûn derî li me qefilandî bû. Em rokê erê em li wir man. Û çêna bi kes we bibînî jî. Got vê dengê we jî dernekeve. Em jî li çolekê bûn. Tirs hebû bi rastî. Ya billah me dî bû danê hema ber û nîro. Me xistin her yek ji me xistin seyarakê de û ya Allah û ya Xwedê tir kur û Sofya kur. Belkî qederê sê saeta çar saeta rê rêvan em ji birçîna bi Xwedê me nema ber xwe dît. Îca ana mesela birçîbûnê zana ji wer behs bikim. Te behsa Bê bê çi çi çêbû. Elmuhim em giyan piştî sê çar saeta em giyan Sofya. Em jî çi çaxî giyan Sofya em talî lêl giyanê. Na wela manayê ne saet 11 bû em derketin piştî wê bû. Na na erê nîrokî em derketin em birin kampekê ew kamp istiqbala me nekirin çûn kampek dî na bes ewlê kampekê razan. Me birin Sofya. Nema tê bîra min ser. Me birin Sofya çawa kirin me li cem kampakê danîn û çû. Erê. Navê kampê çi bû ew kampa? Nayê bîra min. Nayê bîra nayê bîra min jî. Erê rast e Dalya. Ê got saetek di doyê 10 saet. 10 saet 15 saet rast. Tamam. Me jî ber kampê danî. Ê me re yek me re bû navî Ferhad bû. Xwedê Xwedê zikreyî bi xêrê bike. Ciwamêr telefon gelek lê xist. Ji hevalkî xwe re me dî wele ji kampê Istiqbala me kirin wela bêbê. Me telefonek lê xist wele me dî bi dizî me derbas kirin kampê. Me birin nav nav xurfa tu çi bibînî du mal û sê mal û çar mal Xurfakê de. Xurfakê de. Erê. Me jî ala esas em derbas bûn kampê me wekî em cîkî ji xwe kampê bi xwe dibîn ew kampa han. Derket. Wela nebû. Ji ezmê istiqbala xelkê Em hom nedikir. wê şevê em hûn razan nizam çi halî em razan. Danê sibaha em çûn cem wek bêjin rêveberiya kampê, îdare. Em çûn cem wan got qel'en cî cem tune. Ya ji ber yela. Vir de wir de got cî tune herin. Û ji xwe bi ku dirin herin. Îşê me ji we tune. Ka em çi bikin, ka em çi bikin. La billah em li taksiya siwar hatin em çûn kampek din. Ji digotin ev çi kop in. Kampek gelkî mezin, gelkî mezin bû bi rastî. Em çûn ev çi kop in. Em Em li ev çi kop in? Em ev çi kop in. Em derbas bûn la billah cuamêran got ehla sara, ser sera, ser çawa. Miletê me Sûrî ne. Ya xwe bi xêr bin. Kerem kin. Alama saetek di do de kêm zêde nema tê bîra min. Xurfek dan me. Kaxez kaxez maxez Kaxezê me zû çêkirin. Tiştê me giş serrast kirin. Wala odak jî dan me ku herin têkin oda xwe de. Em çûn heylo tu çi ode bîbî. Çir çirk. Tu bê çê gimar. Gimara a bi roja di wê di wê odê de ça dikirin? Ê îdara rêveberiya kampê ça dikirin? Xelk tanîn di cim xwe radizandin. Rojek di du wan derdixistin. Îcar xelk dihatin xwarina xwe dixwarin, gimara xwe davêtin diçûn. Ka mû xwe nav me li hev nerî ka em ça bikin? Em ê ça bikin? Em jî nehên, em nizanin rewş çawa yî. La billah em wek dibêjin hêdî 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 min xwe derxistin, min gemar derxistin. Me danekî sax heta me paqij kir. Min çû hinek dibêjin hinek tiştê paqijkirinê min ji wir anî, ji wir anî, ji wir hêdî hêdî me ode pak kir, me paqij kir. Xwe nav carê komenta vegerîn eger tiştekî îro pêwîst hebe. Min ha komenta min ha bi hevdû re bixwîn ez û te. Wala xeyewa nom me paqij kir, me serrast kir. Hingî xwe nav bêhozan ez bînim xelk xwarinê tîne. Saet ez vêna bêjim ya tê bêjî? Ê na na ez ê bêjim. Bi wana xwe Erê mew'idê xwarinê. Xwe nav bêj wê xwe nav bigirî. Na na. Bira sewra xwe nav bigirî. Mew'idê xwarinê saet 2 bû. Ew du roj e em li wê cihê ew muheriba em lê danîbûn, em li ser hewadra bûn û berî wê jî em du roja bi rê de bûn, yanî du roja em rê de man li xaba û dûra em hatin du roja li wê mezraeyê jî man, em hatin wê kampê, yanî dilê min ji nêza min dixwest bes ez xwarinkê bixwim, yanî min dixwest bes ez min dît xelk met'ame û diçin xwarinê tênin saet yekê nîro bû. Herîkî beroşayê destê wî de û diçê met'amê xwarinê tênê û tê. Ez jî min got hozan tê rabê dakevê tê ji me re xwarinê bînê. Hema çi bê xwarina we elmuhim bes ez ez tiştekî tebix bixwim. Hê ne xaz û ne tiştek û ev tişt cem me tune bûn. Hozan çû heta hozan diçê li dora Ya zarokê me razayîne qurban. Em ê niha komenta hemû bi hev re bixwînin. Na hinek hene ji bo em yekser van re. Hozan çû heta hozan sênîkek kirî. Heta hozan sênîkek kerrî hat met'ame girt met'ame ti navê wextê nîv saete xwarinê ê here xwarinê tênin cî de xelk ji xwe re tênin ê bixwaze û digirin. Hozan hat got girtiye. Hozan diçê fewren çi dike diçê markêtekê ji min re ton bûne. Ton, Ji min re ton û leymûn têne û nizanim çi û ev tişt bacan. Mi dî hozan hat ton destî de û leymûn destî de. Ez rûniştim girî. Xwe ji girî kuşt. Ez rûniştim giriyam. Bi got veqa xelkê çûye beroşiya destê wa de û bêhna xwarinê difûrê te çûye ji min re te te ton aniye ez naxwazim. Erê wallah xwe ji girî kuşt. Niha piştî komentê we vegerînin ji bo xatirê em werin. Wew em ser xwarinê digirîn ya wallah elazîm. Xwedê xwe nav ma girî kir. Got çawa te tu negihayî ser xwarinê. Ma kesî alê min jî nekir. Deqakê em vê komenta hinkî bixwînin. Bû gelek. Nima wilo dikin. ما شاء الله كل هالمغامرات صارت معكم تسلق جبال اري والله حسين. Yarsiz Mehmet merhaba merhaba qurban. Ev ê tên carê ez ji wan vegerînim. اي سنة اجيتوا على المانيا؟ ما اشتغلوا 2015 ما في كتير بنات وقت صعب فيها. اذا في حدا اجى بالشاحنات قصتكم مثل قصة جوزي تعذب. نحن رحنا على تركيا، كنا رح نروح على المانيا، بعدين قلنا بلا نرجع على سوريا. قال لك هاتم تركي وبقران سوري يعني تمام نكر جبر قوري قلتي زحمته. كأنه ما في حدا. ريفان زاتو ريفان بهبرتشتان. أنا جيت على طريق بلغاريا مسكونة بالشاحنة، ضليت شهر بالحبس، كنا 5. دنجر جاوا. اري حسين اري والله لا لا حسين دنجر لا لا حسين اما متشوقي خدش وخلش وضع عارف نسالف بلا قربان مش مشكلة. والله بالشام قطعت من المكتب، اخذونا على لبنان ومن لبنان على تركيا بطياره على ازمير، بس تركيا وقفوني بمطار تحقيق، قال انت من جماعه وحدات الكرديه بالزور حتى طعام. ارجع قال لك خلكاتن قرتل تركي جي ما في غيري انت ابناء بصفها بدور تشتغل ايوه بدور تشتغل زنخوين بس بس كومنت. حسن حسن بيجي هلا اول يوم وصلتوا على المانيا شو تعشوا وزان رجع اول ما هاتن المانيا ما زاني ما تشخوات تبيراتا ياز بيجن قرارو. اما اولام كان لا بلي المانيا شون جم شون جم جماعتك سلامي مجوارجي هلا بلكي نها ام شون ما قرار خوار قرار وقوش مرشي بس ما شيء ما قرار بكرجع زي بيت شوقي جوار بيش. 3 ايام اري صعب في طريق كان حلو بس تركيا. سراج قلت اشترى زي قربان. طيب لو تعرفوا كل شيء راح يصير معكم كنتوا راح تجوا ولا لا؟ والله ما هقدر نشوف. انا مش طالب. محمد صبار حياتها مهوبة ذي مهوبة. ليفان. ليش ما قريت تعليقي؟ والله من تعليقات نوخن حسن. ايوا ايوا كيفك ام باشن سباس تشاوي. ايوا ايوا انا بحب فيديوهاتك كثير سباس قربان. من الجوع جبالي تاكلوا اري والله جبرتشينا ما قربان جوناب كسيندن جبرغو نباش جوشانا مرة. مساء الخير اراس اليوسف. مساء الخير سر شعباي بارباش. اراس اليوسف نزا افچن جارت كومنت نويسه بس هم تناس ناكن تشكودي تركودي رونشتيا مرة تشنا صرخة بنويسه. خونا فعلا تشب تشبك بيلا دبي خونا فعلا تشب تشبك. لا خدي لا. والله نحن طلعنا 3 مرات مع البلم بنص الليل. بلمين غرقوا قدام بلمين غرقوا قدامنا لهلق ما ننسى اطفال ونسوان اللي غرقوا ما قدرنا نمشي. لوانيا خودي لوان ب يا ريت بزاروك ما كنا زاروك ما رازاين قربان. هوانو چاوانا دنگي روج اوان باشن سپاس چاوي. ها هوليا سرچاوا هوليا چاوي قربان ولا مش بريا تگري گو روشات نباش بو. كات چاوا بو هوليا ان شاء الله تباش بويه. Frisur, Ausbildung, باش روناك روناك تچاوي روناك. Parve بکن parve parve فيديو ما parve بکن. انا كتبت السبب. انا نظام ريفان وكتشاد البريم هدور تشتغل نظام از كوميتانا. لا عاش الجويا واري والله روناك بخدي مش برشينا كتن والله. الان خلو دي الان دم باشتر سرچاوا. جماعة بيحكوا قصص ومغامرات الناس تعرف. بلا ما عادي حسين صاني مادام سينور دي مادام سينور دي شو مشكلة ارجي تفاعل اجمرة يعني تعداوي المناي. بقول چنجار كي ما تشيت كر انك اجرا خو نخوش تكر ما يكسر وان بلوك. اري ايش تغاليك انا خوش مني حسن حسن انا عمران سرچاوا قربان. كي حسن حسن؟ حسن حسن انا اري ما انا من هذا بيساعدني بيساعدني اري ما بيساعدني هوليا مرحبا اختي، كيفكم؟ كيف شو اخباركم؟ والله اشتقت لكم. ماجي قلتي برياتا كري هوليا تصابي قربان الاولاد نايمين. كيف الاولاد رازاينا؟ ايوا هيك صحة سباس اراس اليوسف سباس. سراج احلى وزان خناف تأفخان بلكينا سباس سراج. سافار لا اري والله ريوان سافار مخوار. حسن حسن اوجي نهاد لا في دمره وي ملجموع خوار وجا ملجمي خوار قرار. خدي خيرين ننبيس إيمات ما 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 تشتكش سري ملا. أنا روناك لو تعرفون إيوار باش أمزان روناك ما صورتي تديت ما ناس كرتي. ريفان رمو نيروز خبري خالتي طالع. يا ولا قەی نیرۆز خوازم وەرە ئەوروپا نزانم چاوە قەی کار زێ خۆ دەخیم. یا ڕێوان ڕێوان. دیا ئالان دەم باش سەرچاڤا باشتر تو چاوای؟ هۆزان ما يحب سيرة. ايوه سيرة. قرار وحميس لازم فين قلنا؟ جبت جوعتوني، جبتوا سيرة البرغل. ما إيرو شكله ما دو شكله. دو. هيوا هيوا خناف أنا بحبك تسابق قربان أجي حجوة حموات كم تكسيقو ما تشوفيني كيف مش حموارتي وأم تخوازن هر دمي كومنتي وببينن وباش تغاري خوش ببينن. يروز خبري طالع عندها. والله ما يحب شي خساري والله. أو روج هرن وبندقر أري والله داليا. هربجي كرد وكردستان all motivation YouTube. هربجي قربان بجي كرد وكردستان آلا مجي. فيديو وكون بينن آلا كردية نكار جي بردن قربان. روناك تزانن الفيديو بس جو مدبينن ونكومنتاج مرد نفيسن اف بس ما الفيديو يعني الفيديو الحمد لله. جبارة دين إيماني وان قرارة. كومنت الفير الحمد لله كان. خيو احكي لنا قصة العشاء أزي أنا بيش ما أزي تبهتكين أزي تبهتكين. سرچاوان ديالان بخيراتي ولا ولا ما في طريق واحد يطلع خودي از بارت كنت فيدا مين دي ريهي از دبيزم خلكتين. بجناب سفري وزان بيجي. لا هنا ما يا بلغاريا ما برداهم بك. يا بلغاريا لا لا يا بلغاريا خلاص ما مات بلغاريا مش بلغاريا. بوطانا كوي كان كردستان يقول من يقول أبا ما نخوان براستي دوم ضحك يا ريمان. خنا بدنا هيك تعمل فيديوهات طبخ كرمان نتعلم من طبخ حسين حسن. اوكي. ازي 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 تشيكم يا اخواني. ابتسم فانت جواري اربجي. افروناك كي؟ روناك روناك. ام بلغاريا وخنا وخارنايا جي المكر جعر. المهم بشتي روكي دوا نما براست ما مكاي مدو اودي رازي. چرچرك وقمار چرچرك سرمت مشان سرمت ام رازاي بيقولوا له سرمت چرچرك. جوفند جوفند دستي عم تذكرت بيد جراند مش جوفند سرمت. اي والله. المهم ام داكتن ورد ورد المهم غداك باش دان ما او جي خناف دروش سروجا قريا وحطا المهم دنيا خراب وحطا دان ما. اساس غرفاك خمس نجوم. قال لك بوير مرتشي من بلغاريا قال لك ام چار ما هو نيفا كيم زيدا بلغاريا مان يعني بويرن مرتشي بون قال لك افايا بلكي 15 فيديو جي لازم حتى اسكاري من بيش. لا از تشكي تانا فيديو بيجي. جا تشكي لو جرين كان بيش. از بيجي بس كي تجبيرنا كي تشبيجي. وقتا ام دركتن ام كردستاني بون ما حم اهلي خو مروفي خو ما حم ما ودعانو بخاطري وبخاطري ومقريان ومعاز بنزاتشي ام هات الفرو بري ما الفربون. مش بري ما ام البلغاريا بون او او تشيروكا شاحنة تشيبو ريفا بو حمهاتن يعني اهلي هوزان اهلي ما حم اي نزيك نزيك اي دور حمهاتن بيش يعمل فربون ما حمل ويدي مجوال بخاطري او بري مكان. راست. اي والله. مثل ما صعب طلعنا هلا صعب بعد كورونا نرجع. خدي داليا فقرنها انا ما يعني بزان. فقر كبير فقر تمام. كبير كنوا. ام بريا ودكن والله ديا الان والله امشي قال كي بريا ودكن. قول يا قلبي خدي وبعوضني ربي بجاه خدي خدي الحمد لله يعني ام خواست تجاري وارو جاج بير ناكم حتى خدا نكار مش بير بكم روجنا قلكي زحمت وقلكي نخشبون بس دمينن وكا بيراني نخشن بس شون جيت بشحاطة صحيح غالية بس طريق كله 4 أيام. عربي شاحنة شحاطة. أنا أجيب شاحنة مقدر دعيم شحاطة. يا ريت تشارو جماعة إما مشش ما بريد دمان. أري والله مقلكي ما مقلكي. مشش هيبا ما. المهم تشار ما هو نيفا عمل بلغاريا مان. مش بلغاريا دركتن. Em bi firokê em çûn Fransa. Bes te tiştek ji bîr kir tu bêjî. Bêj. Wexta me Bulgarya îqama me hat. Tiştê me hatin û me karî em derkevin. Di hezê me de yanî heta îqama hat em gelkî em tenê li kampê me. Em mala wehîd em û malekê bûn. Em û malekê bûn. Xelk heme derketin heme bi qaçaxî derketin ê me me got ev qa ezab me dîte em hema ev tenê maye em ê vêna bera em bê ezab derkevin. Em man em bi tenê di nav Efrîqiya û Efxaniya û niza çû hezar şikl û reng bûn. Îqama me hat û tefcîra Ferensa çêbû. Û teqîna li Ferensa çêbû. Metar hate girtin. Em di sê heftiya hêviya wê jî Berî wê jî piştî du meh û nîva îqama me hatibû. Di wê navê re hinek muqabele, hevpeymîn, ev muqabele. Min muqabele çêkirin ser televîzyonê Bulgarî. Me dev avêt hikûmeta Bulgarî û di vîdekê dua jî me behsa zimanê Kurdî kir û min dev avêt rejîma a Esed. Du meha îqama min nedan me. Wekû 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 uqûbakê bû nedan me îqama min rastî. المهم em derketin em hatin Ferensa, ji Ferensa taksiyeke siwar hatin em hatin Elmanya em giyan cem vî ciwamêrê ku şîv da me. Tamam. Em bi tişterin. Husên te pirsek danîn te got eger nahatin Elmanya û biçiwan Kurd ê me dilê min tê de bû ez herim Nemsa. Min dixwest ez herim Nemsa. Nemsa bêjin gelekî xweş e. Hew ev bû. Dixwazim dixwest ez herim Nemsa. Û ez min dixwest herim kur. He? Min dixwest herim kur. Te? Ma ne tamam heval dibû. Swîsre. Holanda. Holanda? Na Holanda na. Nayê bîra min gotî Holanda. Çû ala kulli ma hatin vir. Em giyan cem vî ciwamêrê han ê ku piçkek girar da me goştkî xaf. المهم Nalo lo nebêje lo. Ev ciwamêrê han em çûn cem wî. Ew jî dibe hevalê xezûrê min. Bavê xwe nav. Em jî çûn cem ciwamêr wela pêşwaziya me kir bi rengekî xweş. Kerem kirin ser sera û ser çava wela em giyan me jî yekser hema telefonek ji wir ji malbatê xwe me lê xist ya va em giyan ya dê heyran qurban va em giyan. Hatin em giyan Almanya. بعد يوم جان متسممة شوي تعبانة دورك جنة هيك حنة. نظام جاندا كي جاندا جاندا ونبدورينا باشا جاريك. سلامت جاريك البرزاروك يا ديد ميني. سلامت قربان. المهم والله ما دهدق دهدق نقد يعني ما دي والله فرافين شيفان حاضر. جاز كر والله ديما خبر دابوها. ديما المهم اجي مسر شيفير ونشتن ما ديك بلي خستن ما بخو ما تتير نخو وين وين هدي كره تكرار نشت هدي دي نظام شاوا بيجي اكيد حنقعد وحنقعد حنقعد يعني بس من شوف سري مكر عايز حرقه باقي لا خبله واف قواري وقباري تشخاص تدخل وهدي هدي وتسني كرشكر شب شب بعد بيتا او حنكتي وهم از حرد خم بسبخ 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 نان بدنا ريش بري كبتشا راجني راجن السفرية نظام شاب قولوا اجي رجع اولي زوينا سناكي اسفديت كم دي بقرينم اجي دوم شيء زي ما بالي خزوري مني زي ما قلت بجماعة قدرك يبدي بخايا قدري قلقي جم قلقي بلند طبعا الجوع يعني حطانا يعني وأزي حرب أزي حرب خبلا بطيني بس بخ أزي حرب خبلا كوني بس بخ ركورو ما فرزا بيان دنيا ديتيبو. المهم مشوا خولو تعليقات مشوتان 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 ننجي ولو تعليقات متك والله مش هفخست. المهم روج يبري صار شونو هاتي em jî hatin vî bajarê han em bûn nêzîkî wan. Ew jî rojkê hatin cem me wisa baş bû dihat. Ez ê heyfa xwe wan ê wan wê rojê jî gijî bînim. Ya bû wî kir filmê sînema. Mi reqisan, reqisan, reqisan. Ku ya ku tu newlo bû, min got çi newlo kuro, min got roja ewil hatim cem te fedî dikir. Ya na Xwedê zê te bixwe. Erê wa navê çî Hûlya Tirk wa rewş li Tirkî gelekî pîs. Îca ev çîroka me bû ku em çawa em hatin Almanya. Ew xwe gelek bûyer hene. Ana lew bedarkum çi؟ لو بدالكم ما اكمل اكل دغري اطلع من الغرفه بس الجوع كافر. Çi kuro çi ser bêjim carekê çi bû? Kengî bû carekekî? Çi? Wilo tê bîra min carekê wilo em ser xwarinê dimirin lê. Wilo dilê min dibîjiya xwarinê wilo wilo xwarin be wilo xwarin be ne wilo tişkê nema tê bîra min. Qey ew ew carê wexta me ne wexta em çûn wê em wexta em giyan Bulgarya ew car ew car bû em du roj sê rojan bê xwarin man. Gelek car. Xwedê carna eh roja wexta em ji Kurdistanê çûn Tirkî. Ha erê wexta ew jî em Qederê 14 saeta em meşin. Ê muherrib ê me giyan dîwênekê jî xwarin pê re bû ji bîr kirî xwarinê bide me ji bo xatirê em bixwarin. Me got me bikirin got nana hemî tişt me kiriye felen kirîbû bes nedabû me dabû cemaetê din ê. Nedabû nedabû me ciwamêr. Em jî dimeşîn dimeşîn saetek do sê çar ez bi dînam Sûriye bi nam Bekîr. Dêra Şewa te mayî xweş qurban. Wela destê me ji te nabe. Wela mom Em bê xwarin sê çar saet û me xwarin nexwarî êdî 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 enerjî laşê min dinamî. Ez êdî êdî ji hev dikevim. Giya astekê ez û xunav her du em rûniştin me got em nema karin. Hûn ê herin her. Ew ê me re jî ew grûpa me re jî got wan li vir bihêl bera me herin wan ça. Kurmanc bû jî got wan li vir bihêl û here got. Ciwamerekî got na wela çê nabe divê em wilo xweşkayî. Elmuhim divê navê re cemaetê av da me. Em bê av bûn jî. Ne av û ne xwarin ne tiştek Wela piçek av dan me qederê pênc şeş saetên me meşiyan. Em 14 saetan meşiyan wê rojê. Bes av dîsa ber nemabû yanî ew rê wexta me ew ew piçka avê bû û av nemabû. Yanî zanin bi rê de hozan çend cara em grûp hemî ji bo hozan sekinî hozan cixare berî lenû cixare vedixwar û av jî nebû hozan wecihî zer dibû û diket dirûnişt nema karî bimeşe ji av ji tîna ji tîna nema karî bimeşe. Serçavayê var baştir Elî Qurban. Em em heta em daketin em ew gola me golek av dît ana em bêjim belkî xelk bawer nekin yanî carna ku me çîrokê xelkê dibihîstin me digot qey yanî wilo xeyal e yanî na me digot qey ne rast e yanî bes me ev tişt bi çavê xwe dît ji tîna me golê avê hewlo kurm tê de dimeşîn kulî wilo tê de bûn me divexwar. Me ne bes vedixwar me zikê xwe dagirt. Elmuhim çar pênc saet bêtir kêm zêde em meşiyan Divê navê rê wela me dî. Hizên ji xwe lê ya Ev ê nişkanî Hesen Hesen ya wela kirşek kan ekber min kirşî hella. Erê çawa qelew. Hozan ça em ê rokê ji we re eger hûn bixwazin em ê ji we re vîdeokê çêkin yan vîdeo yan live dîsa Hozan berî niha qelew bû 20 kîlo daxistin. Erê. Hozan 20 kîlo. Dîsa zan hinkî qelew bû. 20 kîlo di heşt meha de hozan daxistin. Bê nadî, bê bes li malê. Mom Wela xêr taya tarî weke dibêjin em cemaet lo gunhê wan me hat. Goya bes belkî zêdî heft heşt saetan jî qediya bû. Em wilo dimeşin û em wilo tewdih. Alo bingê dîwara dikeve. Dîwar jî tune xwe ka dîwar hema wilo ser çiya bû. Ser çiya bû wilo ser herfa çiya jî yanî. Wilo gelkî bû. Mom wela carkê me dî wilo hinek xwarin dan me, hinek me dî hinek nan derxistin û behcan. Kana dê bira. Erê ew nan û behcan bê çiqa. Ew nan û behcan. Te digot zan qeyzî çi dixim? Te digot qeyzî li hemîsekê dixim û girarek wilo çêkirî bi rûnekî erebî. Erê ya. ولو بسرد ولو زلطاك ولو هوركري ولو بشكك بيفاز بشكك بعجان تتقو قي بكاس تشخو ولما دي آف جدان ما وهما شغلي قدري بيزدق وأزو خناف انرجي كتلع شي مدي واجريد دلي مدي والله تريد سبيك متاليا شاو متالي جاري بلكي 6 متر مدوري وات كتر ماني كاري والله ما قطع خوي خواري خوار ويا الله ويا خودي ودي ازو خناف ام بيجد مشا بيشاكشا جا اخش بو برو ها ها دنيا رو قدرت كبي ولو خوش دنيا رو خوش دبي بعينك دبي مجي خواري خون افخاري وبمش جا جماعتي المر نجي وانقش بقلك. یەک ژوان نگێ شکست. یەک نشک تلیک وشکست ننگي. زانم نەما زانم نەما کاری بمش. وان وجهف كتن وجهف كتن از خنا بيشي وتخف شي غزالة وفي في في تشولاهان يا إيما تشتك بسرعة وجرابون هف بريف دي وقتي نفخستان وبكشتان بس هم او خوارن دان ما وازبو موك تشب تشبك الله الناس كير من ونش بلاش خوش بر برتشيبون انا ما كاري وزمش. ئەرێ. جاف كتبون ام برتشيبون ما خوارن خواربو تشك دوي ما كتبو. یا ئەو جەماعەتێ بمەرە ئیم حتانا گوتێ بیرام ولو ئەز باوەڕ ناکەم یعنی یەک بوو دژی نێوی بوون شش زارۆک بوارە بوون ئەو زارۆک هەموو لە سەر سەرێ هەڤرە و دمەشی نە غەماوە نە تیبوو نە برچی بوو نە یعنی نە دەترسیان نە دکەتن نە نزانم یا عجێب بوون عجێب. كدا كدا حسن حسن انت كدا قربان هي ما قال الشيوات نقري. بلكي دوام شغلي هي مجبور. يما قال الشيوات نقري والشيوات دلالي بشكل قرار وقوشتو. بزانم حنكات كان. لا اسعى قال ما هو ازعل قال يعني تبيش ايوه. افهم خواندن. بخوا ايرو بلا خنا شي كوميدي او بخينا. علي علي مالپەرە فەرمی شەف باش باشتر سەرچاوە. بنت عفرين وافتخر اعطي عنواني لريفان ريفان طالعني ريفان تشتكي قيريفان والله تعذبت والله يعينكم اري والله هوليا قدي ام جلكي جلكي تعبين انا نفسك كشاد من حسابي الثاني اها تجد جد ايميل بكديا خناف اخوي ولاده طلعوا بالطياره بيت حماه بالمانيا هلا هو يقدر يعمل لي طلب ايش ما تناي هوليا تلكو دقيقة هوليا بلكي تلتركي رونشتي قورتي بيرامي حيو انا من عندي تصبحوا على خير تحياتي لكم جميعا خدي بتربي وشباتا معي خوش لولو سلمان قصتكم حزينة مثل مسلسل يا لطيف شو صار فيكم كيف نطلع نفكر نطلع بس ما في حدا يقول طريق يكون كتير امان زاني لولو ري امان تنا يعني ريات بيجي يقولوا مأمن وخش تبي بيجي بيدي ابناتي بدنا فكرة يعني شايتوني اروح اكل بندورة اي والله او باجان ونام بيتقبت عنبو ريفان راح والله بدي اهرب نانا هجر كاريتا انا بمر بمينا بعد ما سمع ريفان بعد ما سمع بدك تطلع المية تركي هوليا تجي لتركيا ليه تبي رام تجارتي جوتا تركي ما دستي خدي جوار تشيكي والحلاوة ميزن ان شاء الله مالي تشاك خدي ري زحمتها يعني اي تي في دي اختار بمرن بتشعبي خدي حتى قام يعني نهائي ما مجبور ولو وكب عارفين دي رؤوس اقلام ما ما بس ورا تشتي ايه ايه بس ام چون كرم شكر هاتم چاو وچو بس قال لك تشتد نافرة مرچي يعني ام حمج ور بيش نحر جاري تشي بو چاوا بو حتى صبيم خلاص نابن هوزان تشتكي هوزان دوي هر ده دقيقة هر چغارا كيف كشي محمد محمود ريفانش بروا باز دا والله بقلم حتى لو طيارة ساوي لألمانيا، كيف لو حدا بيعرف؟ والله لولو گو مزاني با طيارة ساوي لألمانيا، ما أنا حتى ما هاتن ما دنياك پرە مو هوزان. يعني ما مبلغك داني از بكي ايه گوات بر كسي جوانا داني. جا طيارة ونزانم والله از نزانم. اري ريفان هرب. ايه؟ بس كومنتات خوين. ايه؟ ايه. شو بيجوا؟ ريفان بازدا. ما؟ انا ديا انا مستحيل اجي تهريب عذاب ياو. والله عذابه يعني اما ام دسي جياده اخونا سجلنا ولا لعلن ولعل يعني ولعل ها زاني يعني اما براستي انت على اساس تهر رازي چند جارة ام جبل رازي. بس بينك ندوس طوالي من جا ون في فيديو ما بارفا بكن. شوات ماي خوش بنت عفرين قربان، بس زان بريد بتشوا مش سس رانا قوتا سر عفريني اكيد بالبراد. كيف البراد؟ هاي مغوزات الكرة قيقول. نو. شغارة بدخل. شغارة شو؟ تستران سر عفريني قد حافظ كيري؟ والله دوم برشاك ازبر كري. عفرين هاتو خما خشا عفرين هاتو خمو خشا حاري صورو قالو قرشا عفرين هاتو خما خشا حاري صورو قالو قرشا خبر هاتي جيارا من و دبن يارا تنا خشا خبر هاتي جيارا من و دبن يارا تنا خشا أفرچا أزبر كربو. نعم كومنت اخ عفرينا لا والله أخ والله عفرينا. اخونا سجلنا وطلعنا بس ابني الكبير وطلع لنا، بس ابني الكبير قال بدي يضل عند جدي، ما طلعت مشانه. هوليا والله تعايل بخدي يعني ما دام تقدر كتبه يكون ري خوش بوجي يعني نزحمت بو. بحساب مهربين عليكم قربان ام يكسر نباش جبر بيجي كرد وكردستان وانا بعزف على الطنبور بيجي. كذا بنت عفرين نيروز. نيروزة. ليه خال ليه اوه افنا بنتي تبوت كام تشيلخ ما كستني دوشان عمل شما مليخ ما هون كي ليخ. دبزنا مهرب بس دريا مهرب. دیاران هیوی خودی انشالله وندريا منظمين بين و روشا وقش باش. ديا الان بس اي سؤال ذكره وقولي ابو تبرسي. تا بس هنكي بقري تاز بقى خوش ساز بقري. بس شو كم؟ شو بقري؟ كومنت هنكي. موقعت البيت بقر. وين بدي اترك ابني، يمكن ما بقى ارجع. اي والله بجد فيت بريا راخو بدي. سپاس نیروز. دق موسيقى ضايعة ضايعة. رونق اف هوزان زاني بينا. زانا سانا شما پر جوار بيجم دورا. دورا جرلي. Çûçik çûye bin darê re stranê. Çûçik çûye bin darê re Silavek şandî ziyarê re. Çûçik çûye bin darê re Silavek şandî ziyarê re. Keçê nava yaran bî fesalî dike. Spas, spas ji bo tevan. نيروز بيجي أنا بعفرين كنت أروح على معهد أتعلم. باش. هر بيجي هر بيجي اشتري جيروناك. الله الله يسلم ايدك اخي سرچاوا. ساعت خوش وزان قالك خوشة. احلى جروب كوريا سباس قربان. ما في عندك غنية لشهيدة كرد؟ شهيدة؟ نا والله ما شكيوسا أزبر نگیری. بس اشتا خوستيا ضيعة ضايعة. أنا مشتري. روناك خوستيا ضيعة ضايعة. سرچاوا ديا أنان سپاس خوش. کیجان جوان؟ ضيعة ضايعة. سباس هوزان. سباس خوش. نيروز بيجي امي وابي باركين عم يسمعوا صوتك هوزان، كثير حلو صوتك. لك سباس كسينا قلت دنگي تخش جبلي ته. ديالان بيجي خوشبو. حسن حسن بيجي خناف جهزي له سندويشتين جرار برغل، بس يخلص عزف رح ياكل اخضر. لو كي عفرينة وكچا قامشلو ايفار باش دلانو چاوانا باش سباس ونچاوانا سلافي مجبوعة هنا. ورجع مجوار نویسان کامنت ده و من نگران دا. تشم نویسان؟ مجوار نویسان من نگران ده نزاچما. نه مناس کرده نویسان. از وخم بارم هنكي ها. مدلي خوش وقرتي. رندا حسن ايفار باش بنت عفرين افتخر لو كي عفرين كچا قامشلو نورتو. سلاو وريز بو سركفتن ان شاء الله. قال لك سباس. قال لك سباس ولا جو راضي ماكو حاليا. تستران كي كي ستران مخست بعض عضايا؟ روناك خست بوضي عضايا. كنت شو كرو؟ ديت اشتر دل شان واو. دل شان. مش الحال على التيك توك ضبطوا شو معناه مثلا؟ انا موجود ياو. بلي دنگي قالت لي خوش هوزان رندا. بقول لك سباس رندا. ورا باش ور باش ترس تشاور رندا. ايوه هالموسيقى بدي اشتغل بدي اوان هذا اللي خصمه. اوكي زين اشتغل. بتذكر فيلم ضياع ضايع. عليه خوش ضياع ضايع. عليه اف موسيقى ضياع ضايع نيروز. عليه. امبارح بعت مقطع ربط حسابي بفيسبوك. لا والله ما تشيكر. ما تشيكن بتشيكن رونك حطا شوبينري ما بنا قال لك مشكلة هي جابي. تسلم ايدك اخي. بينافر ما تشيكن بس وقت بتشكي جابي. إيرو ما تخست ميفان كيما هبا إيرو بس راستي دما ما وي الهف نكر ويجي خشكاي برسوا ما ندا أمي ديسا هول بدن كو أم بيوندي بير بكن بلكي جارك دن أم بيرا بن مجي إيرو لايف حاضر كربو موسى حاضر كربو جبو أم وميوان حردو بهف دركم من فيرنجي حاضر كربو جاركي أم حردو تنش هف دركبن وجاركي جي وقتا ميوان بتني بستري أم فيرنجي دركبن ل چه نبو يرو أم نجي عن هف جبر بيك. قابل كي جاركي دي والله كيف مش دنجير تيما تخص بو أم هفدورا خازن أم ديسا لايفك لايفك بيرشيغن أم نزانم بيش بيرشي بوي لديسا لبياي بن قالك سباس لو كافني كچا قامشلو قالك سباسيات بتي بتي تشي بتي تشي شنو يساندي بريبي يعني بتي. هذا بيسترانا دماس فقير. دماس فقير؟ ما يا كرد مش فقير. لو كيعرفني كچا قامشلو خواز جاكي كان لايفك هدور شي شي كان هاولم هاردو أم هاردو شي. Ezber nekir bi rastî. Ev dûr e. Te guh neda min. Dema ez feqîr bûm, te guh neda min, te guh neda min, te guh neda min. Ew. Ew, dema ez feqîr bûm te guh neda min. Ew, ew tenê zanim. Ronak dibê انتو تكفوا وتوفوا سباس Ronak spas spas gelek spas. Spas. Telefona min binî Nîroz bay saeta xweş bi dîrok sewî qehwê ji we hez dikim bi tewfîq em jî gelkî ji te hez Em ji te hez dikin qurban xwe û spas. nûşecan bê ser qehwê û Xwedê bi te re bê. Mehmûd ji te rû şandiye. Mîye li mîye. Spas. Em yê bil em yê. Em yê bil Sedî em yê. sed. Ez bêjim wilo îro bes e. Tiştê min dixwest em ji we re bêjin me ji we re got. Carna gelek ji me dipirsin dibêjin hûn çawa hatin Hesabê min jî bike hozan her ji wir çênegirê qehwa Nîroz. Geleka carê ji me pirsî ku ka hûn çawa hatine vir, çilo rê çawa bû, yanî ji me re بس خلاص أنا بيجي شي يوم بعرف أعزف وأغني Ronak. Ana kesekî bixwaze jî ku beşdar bibe di weşana me de, me Skype'a xwe nivîsandî karî yekser ji me lêxe, em karin ana em we zêde bikin. Skype'a me me nivîsandî. Eger em bixwazin ana em kesî zêde bikin jî hazir yekser ez karim zêde bikim. Navê Skype'a me Hozan Xunav wek hûn bînin. Bes divê li ser Skype ji me lêxe. Kesek bixwaze ku ez wî zêde bikim, kare yekser ana ji me lêxe. أحلى عالم سباس. Gelek spas qurban, Xwedê ji te razî be. Ê min di qisûrê efû kin di vîdeoya hemû de bawişkê min de. Wela îro camêrekî jî telefonê ji min lê xist got bera xwe nav carê nebawişk wexta vîdeo hate. Bravo. Ez sibê wek we berî niha we vîdeok dît bê em sibê heta êvarî çi dikin ez şeveqê zû radibim heta êvarî ez nasekinim heta zarok radizên yanî gelek cara teswîra me vîdeoyê me êvarî ne fe ji bo li bawişkê min tên ez teabim. Hûn bixwazin rojkê em ê live-ekê çêkin. Em ê rojkê deynin, em ê weşanekê berî wê jî çêkin, em ê vîdeokê daxin. Yê bixwaze em wan derxin ser weşanê, karin yekser. Bes divê Skype li cuma hebe, taybetî Skype. Em karin yekser we derxin, hûn xwe bidin nasîn, em we nas bikin, em rûyê we bibînin. Hûn bixwazin em karin vîdeokê wilo taybet çêkin. Em wek dibêjin em şopînerê xwe nas bikin. Bes divê wek min got Skype li cuma hebe. Di ji bilî Skype li cem min çênabe ez nizanim çima. Bes divê ê ku derket jî zanibê ku ev vîdeo li ser YouTube e yanî alim hemûyî dibînin yanî kî bê karê vê vîdeo ji xwe re daxe kî bê karê yanî divê hûn ha ji vê tiştî jî hebin yanî. Belkî hinek hene mesen dûra bê ne aw çima niza ji bo ji niha de hûn zanibin ê bixwazê derbasî live-ê bê Skype di riya Skype re yanî wê ev vîdeo ser YouTube bimîne yanî. Kî bê karê derbas Ana em bes em vîdeo bi dawî dibînin em yekser me daxil ser YouTubeê. Ava yekser wê daxil ser YouTubeê. Ana bes live piçkî wext belkî dixwe ne heta. Erê ya bes ana me piştî me yekser daxin. Fikra herî me وصلنا إلى إخوان erê rast e. Ji me re binivîsin di komenta de bê çend kes dixwazin derkevin ser weşana zindî bi me re em karin hemû çî hazir bikin bi wan re Skypeê xwe bidin me yan wan Skype'a me birê me nivîsandî ji we re bi vê dekê eger hûn dibînin ava li vê de ana derkeve binî ser ew a şîn hûn karin wan bibînin danî Hozan Xunav Karê yekser ji me re ser Skype binivîse û yekser lêxe yekser ana ez karim cî de ez hin kar zêde bikim. Ez cê saetê na. Erê. Yanî niha tu dibêjê kesek bixwaze Erê eger hinek xwest ana jî bes belkî îro we haziriya xwe nekiribû xweşkayî. Heta carek dî ê bixwaze karê derbasî Rojek din we xwest em dîsa em amade ne em hazir in em we zêde bikin ser weşana zindî. Biborin ku îro me mêvanê xwe neanî û em ê carek din înşallah ji we bînin û ji bîr nekin hûn vê vîdyoyê parve bikin gel hevalê xwe û like û îştîrakê jî bikin kesê ne muşterek bi me re. Tu dixwazî tiştekî bêje? Na ez dixwazim bêjim şeva bimînê xweş û gelek tişt hene em dixwazin ji we re bêjin, em ji we re behs bikin wek meselen me çawa hevdû nas kir, em çawa zewicîn yanî tiştine dî mesela wek ser wexta berî niha hozan qelew bû 20 kîlo daxistin. Gelek tişt hene em dixwazin behsayê bikin bes carna em bêjin ya te re em bikine vîdyo yan em live bêjin. Vê jî ji me re binivîsin. Bê em çawa kêfa we ji çawa tê yanî. أيام البث محددة وبدون تحديد على أساس ما kirba her înî bes îro mêvankî me wê bihata me jî me do û Me haziriya xwe vîdyo nekir. nekişand. Me vîdyo çê nekir. Ne çê nebû em nediyan hev. Me got em ê çawa bikin divê em dakevin live-ê. Me mijara çiya xwe jî me şev xweş, şev xweştir. Me mijara çiya xwe jî me hazir kir, me got em ê behsa vekin. Berê dilê me tê de bû em behs bikin ji we re ku em çawa Bes me ne me hazir nekiribû ji bo îro yanî me digot rojek dî, me digot îro mêvanê me heye. Hinekî tedel ma hat me vîdyoya xwe hazir nekir ji ber ku ev du roj em hazir dikin ala esas îro ew bi me re derkeve. Niza ka çi pêr çêbûye maşallah xêr be yanî. Û heta ka belkî careke dî dîsa em mew'idkî hevdû deynin em dîsa bi hev re derkevin. Niha şeva we mayî xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de û heta vîdyoke dî yan live-eke dî xatirê we. Xatirê we qurban.